Fáilte chuig Tairseach éiliúlachta alt a de a fógraíocht ag cólachtaí poiblí. Ag ghlaca leis gur léig tú an document PDF a rán leis seo ina dtugtar míniú ar na lasathe dhéanamar, tróróigan fí seán seothú, trí na lasathe a rinneag ionas gur a bursta tuairisciú a dhéanamh agus go bhaid faoi sonraí níos cruinne ó 2026 sa tuairisciú a dhéanfar in Earrach 2027. Meall riamdí bhar ríis, nach é seo an leagan a bheith á húsáid i míon mhárta seróin ach i míon mhárta 2027 agus nach méid an leagan seo beo go dtí go gurfar isteach méidirchtaí 2025. So tá le cos 3 bliana an ó deisí mar nótaí cóirlacha faoi alta de agus tá le cos 2 bliana an ó seolag an chéad Tairseach. Is bunathe ar aiseolalas ó cholachtaí poiblí agus ar 2 blian dainelís sonraí tá mí tar éis lasathe chun feabhsa dhéanamh chun aige thuairt ar dhúláin faoi le. Is rinneadh na lasathe seo le comhaibbriú agus an chúnamh ó thrasgheabhra do cholachtaí poiblí agus le hunchar suntasach ón airnáil fógraíochta. Tá roinnt nótaí cóirlacha breise ag gháil leis an bhíseán seo chomá. Mar sin, catá nua faoi 2026 agus as sin amach. Well, fuair se bhar fad an riamhfost seo agus nasc sa riamhfost chun túthógant ag a bhíseán. Well, fíocha mí searthu. Beidh churamach agat ar na lehannig tosaigh. Agus iad go léir coitianta go maith ón Tairseach hana. Tuair mis faoi chláirú, úsáid de hen sonraí nó chláirigh as an nua más mian leat. Seola riamhfost. Céad ainm? Sline. Pásocail. Agus tuairdúing faoi róé agus gníomhó sé seo do chlárúcháin. Agus a raig ling. Arís tá roinnt sanmhínithe ansa ar an Tairseach féin agus má ghlacann sibh le seo trámaid a raig. Arís tá na lehannig seo coitianta ainm a chólachta. Iver telefón. Darabhú, péacha a dhéanaan do cholacht poiblí fógraíocht nó nach néanaan, agus bí mi sa léir faoi, péacha a dhéanaan bhór nagraíocht fógraíocht nó nach néanaan is ceangalas reachtú le aithneacht a dhéanamh, fiú más neamhnaí atá gceist. Aber mís go néanaan sé fógraíocht, líana mís an aithneacht nuaisteach. Raig. Nis sé seo an tábla caiteachais chuig bhain géad, agus chun é seo líana úsáide míad méidirchtaí a bhain le cólacht poiblí i go bhfuil caiteachas súnta sa fógraíochta le cead an chólachta sin ar nó. Ar dús, feice sibh go bhfuil ort gach clúisín atá ar fáile líana don na meáine dúsáú fiú más neamhnaí an freagra. Feice tú roinnt áthhensa. Bunig goach clúisíní nach muinean le hábhar. Nis chun mís méidirchtaí nó méidir na caiteachais isteach mar sin. Meán thó síalta, ar nó ní léon ard an gailge ar fáil go fáil. Fuaim hiigeteach. Tá spáint hiigeteach. Anis feice tú go bhfuil
mu tréis an chló a roint ina chló in Gaeilge agus chló in méarla as da hain. Rinnemer an rud canan céanna le radio. Radio in Gaeilge agus radio méarla. La róméid faoi se haríis an géad tábla eile. Nis líana míid isteach na clóisíní ábhartha go léir. Fiú a ríis más neamhní nó náid atá gceist. Líon na Stephenna. Nis líon méid amach na figurí dearnachan seo ó thaobh na telefísige agus an chaitecha sin Earrach agus Gaeilge agus pictiúrlan inis. Agus ar nó, cosú leis na meáin hóisialta ní léon pictiúrlan na Gaeilge. Agus mar ecinn si bhain sa hís i go bhain simú dianta agus an céad adáin 5.72 bhain géad buinteach. Omlán géilúil. Nis an tábla fethe bhain géad mar ecinn si bhain sa hús ag báir a lehannig sa chló trám tá na chéad cheidir rá cahatú an bart a ránú an impressionú héin as cúig tá sé riachtanach go bican tú ceann nó ceanna le. Mar áníd tar héin as cúig ní mór dat cúig a churisteach sa chalún agus héan mar ní ibrion an chahar móid in dhé sin. Agus cí sé bhain son go bhfuil colún eilinsa ar dheis hís ar an tábla mar a bhfuil céad adáin an chaitechais naig na meán áirithe. Tá sé sin a tastáil don chóras úlathe atá áchar a bhaimimegan as seo amach. Tuile sin gan tamil. So mar sin líanamid isteach an tábla seo agus tosnómid le fís ar éilemh. Rawa impression. A líon impression in méarla. No an tomláin mo leiscéil ar dúis. Agus an son líon impression Gaeilge. Héan as cúig na meán hóisialta. Agus a rís nébrion an chorlamóid man an úsáitir an sim sin i gceart. Foim dhíigeteach impression úsáite an sa an tomláin agus líon impression Gaeilge. Impression ríis an sa taspáint digiteach. Feicsigh bud na colún inis agus iad a díanamh go ibre ar thaobh na lámha deise. Mí nó mé conas atá a tacht ar na freagraí sin i gceann Tamalín. Mar a dhéanamar ó thaobh an chaitechais tá cló in Gaeilge agus a méarla scartha ón na chéile i ríis. Agus an sáhí nó insertions líon na bhógráin in áíre tá geisteansa atá le churisteach. Agus chuann sé sin an na méidirachtaí maidir le locht leóireacht agus a lehéirí ar fad ar ceall. A ríis tá radio Gaeilge agus radio a méarla scartha ón na chéile agus líon na spotaí atá achar an áirithint a chuirtar isteach an sa. Agus méidirachtaí iad san úsáitir a gcónaí ar radio. Fógricht lasmod an bhaile agus pointí rátála le telefís. Agus ar deire pictiúrlan. Tá sin iad na méidirachtaí ar fad churisteach don tábla fethe bhain géad agus feicméidirnis nuair tá simú ar fad díanta fíocht tá fethe bhain géad punca cúig buinteach. Agus a ríis géireach le míú thuairt ar an ggóras úlathe. In éiceacht na Gaeilge chorm le 35.87 bhain géad
méad a hé fá, céit a dán an chatachais, dóigh pan go néháin géad a túirt an freagra nó an sim an san deire carpanca sé trí bháin géad, agus nar himí míad iad san fad deire tagamíd an goharmóid deire san 5.5 bháin géad. Géúil. Agus an sanis lorgómíd fianise don na híhána agus na físeáin na cápéisi agsúla, agus ar nó níl wein ach samplaí agus is féidirling tuile i lorgwebh a machan seo mátá siad a tastáil. Acham rimar sin chólaíonna alta de a héan A mar écan sibh agus de a héan B. 5.3 bhain géad in aig na Tairseach 5 bhain géad agus 5.5 bhain géad in aig na Tairseach 5 bhain géad. Páinacht seo tá sé bailí. Réag le choristeach dianta agus geo tú riamhfost mar ragra dainacht. Is, fiach mi sróing amach. Munar le tú na nótaí cóirlacha PDF a gán lei seo, Leagan is siad agus féach an bhí seán seo a ríis le a hail. Is féidirling fille oribh a ríis maidir le conarí rollathe cóipe héanas cúig nó na schedule éagsúla fógraíochta atá dianta goibh. Déan for méidirachtaí 556 a bhuair isciú an Earrach 556 a gúsáid an Tairseach nua seo legan na dó. Na méidirachtaí don bhliain se caite 555 tá siad le tuairisciú an bhórta seo roing amach. Ach be se bhgúsáid an Tairseach mar a bhí an narig. Agus ar nó, siad líon na bhógráinna gló agus spotaí a chuireadh le radio a bheith le bailú am líon agat le tuairisciú an bhliain se chuin. Mar sin, gur míle maithagad as féchant ar na bhí seán seo, má tá cúnamh fóshaid den tangóling ach teachtarach a heola chuig de a ag commissionéir.ie. Gur maithagad.